Bin, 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 tene mi man. Bin, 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 bo ta mi ruman. Bin, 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 ban traha un pan. Bin, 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 pa no yora mañan. Ban den kasnan, ban den skolnan, ban den kaya, ban forma kadena, ban den Punda, den Otrabanda, ban, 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 lanta nos tera. Bin, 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 bo mes ta bo mes. Bin, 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 no keda robes. Bin, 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 ban sera kabes. Bin, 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 pa no yora despues. Ban den hòfi, ban den kunuku, ban riba tera, ban forma kadena, ban den komersio, ban den gobièrnu, ban, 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 lanta nos tera. Bin, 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 bin mira bo, bin selebrá kosecha di tera. Bin, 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 biba felis, huntu i uní, bou di nos bandera. Play, play. Impresionante cada vez Bo tempi bolbe floresé Un magia inmenso extendé Pa Creador su man divino Cada vez cu aparesé Luna su splendor claria Ta un realce pa e lugá Caminda bo rais a pega I riba punti un alfiler No ta pari bo copa sagrá Un ripara pa tur bista Bo beyesa i puresa Mama di luna di Dios Creador. Ante cada vez o tempi volve florecer Un magia inmenso impende Pa creador su man divino Cada vez cubo parecer Luna su esplendor claría Da un realce peluda Caminda por ahí sa pega I riba e punti un alfiler No ta carga bo copa sagrá Un realce pa tur bista No ta yesa di puresa Mama di nochi di Dios creador. Moro bon dia, bon siman. Un placer pa nos ta un dia mas hunto cu boso riba un tema asina importante cu ta e lenganan materno. Awe ta 21 di februari, UNESCO hunto cu e 129 paisnan cu ta forma UNESCO ya pa añasnan tur 21 di februari ta para ketu riba lenga materno. Anto e tema, disi grato nos tin Martha Dijkhoff hunto cu nos. Pasobra e tema ta un tema hopi interesante. E ta meskos cu hendenan cu ya nan ta dal nan auto cada bia, nan a bay core hasta haña rijles, pero nan ta ninga di aplica e reglanan ku nan a siña. Anto e chèns ta grandi ku un no ta e outo ta dal, sino pasobra nan no ta apliká e reglanan, e outo ta aksidentá. Meskos ta ku nos idioma tambe. Hopi bia nos ta sapatiá pasobra òf nos tin miedu di siña e ortografia òf nos tin un blokeo mental pa komprondé e reglanan ku huntu nos a tuma. Fecha 1975. Nos a tuma i a aseptá sierto reglanan kon pa skibi nos idioma mas mihó. Nos a skohe pa fonologia, Aruba a skohe pa etimologia. No opstante esei, nos ta papi'é, no solamente na Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, na Hulanda òf kaminda nos yunan di tera, sea ta di Aruba, Boneiru òf e otro islanan bai biba. Pero importante ta si pa algo nos para ketu pasobra den e enfoke di Nashon Uní e ta bisa teknologia lo por yuda nos hopi pa por bira hendenan finalmente ku ta hasi sigur ku nan lenga materno no ta muri, esta ku ariba sierto momento niun hende mas no ta papia i tur aña tin hopi lenga ku pa motibu ku a descuida nan y a caba e hobennan no a siñele cu nan por continue. Es decir di punto importante ta pa nos por sabi con ta haci sigur, y e ta algo nos lo conversa riba dje, haci sigur cu nos por duna nos granito pa engrandece nos nos idioma. Nos sabi cu durante siman di ocho pa 21 e decreto firma pa e gobierno anterior na 2015 Irene de a duna espacio pa hende di tur color, di tur interes pone atencion riba nan idioma. Nos ta lamenta cu nos ta mira cu esey no ta biba ainda cerca nos, nos ya pone tur dia enfasis riba esaki y caminda nan keda laga nos papia tambe nos a pone enfasis riba esaki. Nos a mira hopi talentonan nobo ta nase, nan ta manda nan poema, poesia, historianan kòrtiku, historianan chistoso, nan ta manda nan pa nos, puntra nos si nos ke publik'é. Un di e personanan ku nos ta dediká atenshon durante e programa aki sigur ta amigo Seth Wright, pasobra el mester a siña, el a komprondé di su tata pa e por bira kantante el mester a dominá su idioma pa asina huntu ku e idioma dominá e otro idiomanan tambe. Entonces nos ta olbida, nos ta pensa ku nos ta para te nos idioma, no, nos ta dominá nos idioma, abri nos vokabulario pa por komuniká bon, dominá e otro idioma, sigui komuniká bon. Ami yama Marta bon bini. Marta bon dia, bon bini. Danki Tico pa ta den bo programa tan gusta ketu bai. Ke men i tur esnan ku ta wak tambe bon bini. No nos ta bai papia we anto mi ta kere ku ta hopi importante pa loke bo a trese dilanti Tico. Ku tur e dianan aki ta tin hopi atenshon maske nos por bisa ke ta tiki e ta tei si sigur ami a keda aserka pa radio emisoranan pa televishon ke men el a pone mi den un pèrtá di tempu pero mi ta agradesido na e hecho ku el a tin tantu atenshon i foral e hecho ku hende hóben a haña un chèns pa pa tei pasobra si bo weta e manera ku UNESCO ta pensa pa loke ta toka e e forsa di un idioma, e forsa e ta seka nos, pero e tin ku pasa pa e hóben, pa e pa e lenga keda ku e vigor nesesario pa e por keda krese. Anto mi ta kontentu ku awe mi a topa e e e hóbennan di Arte Palabra bayendo TV TV diestres. Anto mi mi por a bisa nan kon orguyoso mi ta ku nan tabata tei pa selebrá Dia di Idioma Materno ku nos. Sí, anto laga mi para un rato ketu ariba e e punto akinan. UNESCO a duna a a a harma un klasifikashon ku ta mustra ora e idioma si e ta drenta den un fase vulnerabel, si e ta definitivamente den peliger òf e ta severamente den peliger òf krítikamente den peliger òf el a ekstinguí. Tur esaki ta nifiká si ta vulnerabel, hopi mucha ta papia e idioma pero nan ta restringí den e dominio di esaki. Definitivamente peligrá, e muchanan no ta papia esaki mas, esa e idioma materno. Ora e ta severamente peligrá, nos ta mira ku ta e mayornan, opa, oma, hendenan grandi di e generashon anterior so ta dominá e idioma ainda i ta papi'é, pero no ta papi'é ku e muchanan òf ku nan mes. Nan ta domin'é sí nan mes, pero ya e uso kuminsá baha. I krítikamente peligrá ta ora e hóbennan no ta komprendé loke nan mayornan ta papia. Anto finalmente ora e delaster hende muri, anto nos sabi ku resientemente otro idioma a desaparesé. Komo ta e klasifikashon? Ta yuda nos wak bon ku Kòrsou su papiamentu ta bibu. Sí, e bon nos ami mes a a skibi un artíkulo tokante di esei, Ronnie Severing tambe ku algun otro eskritor. I nos a wak, Ronnie a wak e for di e punto di bista di Kòrsou, anto ami a wak e for di punto di bista di papiamentu na islanan ABC. Anto si bo wak e na Kòrsou, na Kòrsou papiamentu ta, nan nos bisa hóbennan ta papi'é, hóbennan ta hopi kana hopi dilanti kuné, pero e aktitut di nos hendenan pa ku papiamentu ta trese, ta hasié vulnerabel. Den e sentido ku nos no ta kere den nos lenga, nos nos ta bringa su su lugá, por ehèmpel den enseñansa, kaminda ta e lugá ku e por sigui krese, pasobra si bo si bo papi'é den den kushina, na kas, e ta bon, pasobra e ta na bo un identidat, e e ta parti di bo kultura, pero ora bo papi'é den parlamento, bo papi'é den misa, bo papi'é den bo korte, bo papi'é den bo edukashon, e ta krese ku kada un di e sektornan ei. I e sektor kaminda ta krese mas tantu ta ora e ta den edukashon, pasobra ora bo ta pas'é pa e hóben, anto e hóben ta bai pas'é trobe pa su yunan. Anto bo tin mester naturalmente e ora ei di hopi terminologia pa bo por duna lès den tur e diferente materianan na skol. Ke men ta einan awor ki papiamentu a yega. Papiamentu ta riba e, bo por bisa nèt riba e threshold, manera nan ta bisa na UNESCO, nèt riba e drentande porta pa e hasi asina aki, pa e krese. Anto esei ta algu ku mi ta kere hopi esunnan ku sa sa ta wak anto nan tin miedu. Hopi hende tin miedu pasobra e miedu ta bin di un kaminda. E miedu ta bin di nos di nos pensamentu ku si papiamentu drenta otro lenga ta sali. Anto esei ta un pensamentu eróneo pasobra UNESCO mes ta bisa ta importante pa bo siña bo lenga materno bon. Anto e ta yuda bo siña otro lenga mihó. Pero ki nos ta hasiendo? Nos ta siñ'e na mitar, anto yori nos ta siña e otro lenganan tambe na mitar. Nos tin ku bai bira i bai kombertí nos edukashon den un edukashon kaminda nos ta pone énfasis riba nos lenga pa siñ'e bon, pero banda di esei nos tin ku pone hopi énfasis riba por ehèmpel e di dos lenga den edukashon ku awor aki ta hulandes, anto e lenga ku awor aki ta birando kasi un di dos lenga na skolnan tambe pasobra hopi skol ta bayendo den direkshon di ingles. Ke men nos tin ku bai pone nos atenshon pa siña hulandes un otro manera ku ta kumbiní nos. Pasobra awor aki e manera ku nos ta siña hulandes e no ta kumbiní nos. Te ainda e e nan nos bisa e e soño di Pierre Lauffer ku e ta soña ku tur kos ta na papiamentu ku nos no ta kana nos no ta kanta kantikanan na papiamentu ku tur standbeeld tur tur nan tur na Kòrsou ta na papiamentu na Antia na e islanan di ABC ta na papiamentu ku e muchanan ta siña na skol na papiamentu ku papiamentu ta nan nos bisa riba tur nivel e soño ei nos no a realisá ainda. Anto e manera pa bo realis'é, manera mi a bisa atrobe ta atraves di bo edukashon. Einan bo ta bai pa bo bai habri pasobra si un hende ta konsider'é su lenga anto el a siña el a siña bon, esei ta bai penetrá den hende tur kos di su bida despues. Maske e siña un otro lenga, manera un chines ku bin Kòrsou, un hende di mundu latino ku bin Kòrsou, un hende di Jamaica ku bin Kòrsou, nunka di nan bida nan no ta bai pone nan lenga un banda, nan ta siña papiamentu pero nan ta keda papia nan lenga materno. Anto nos ta asina aki, nos ta bai Hulanda bira makamba, bai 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 Venezuela bira venezolano, nos ta lubida nos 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 idioma, lenga ku nos ta papia pasobra e e nan nos bisa e forsa di e idioma den e persona ta abou. Anto e mayornan, por ehèmpel, ora e mucha ta na Hulanda, e mayornan no ta stimulá e mucha pa mantené nan lenga. Anto ta otro fe un latino ku bai Merka. Un latino ku bai Merka ta bira bilingual. Un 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 hende un chines ku bai biba na na Hulanda ta bira bilingual. Pero nos muchanan hopi bia di di dos, di tres generashon, nos no ta lanta nan ku e orguyo ei. Anto awor aki mi ta mirando ku riba nivel ei tambe na Hulanda hopi di nos muchanan ku no a haña e base ei den nan lenga nan kere si. Ke men tin un banda ku e mayor ta duna pero e e hoben mes tambe tin su motivashon pa ku e lenga di su mayornan i e lenga ku e ta kere ku e ta sinti ku ta su identidat. Nos por bisa ku nos artistanan ta kibra un poko dje barera einan, vooral esnan na Hulanda, Kaminda nan ta usa e papiamentu anto pa konsientemente pa pega palabranan di nos idioma serka e hulandes riba e swing alegre e muziek. E lenga di kaya e straattaal konosé dushi. Nan nos bisa e lenga ku e muchanan ta papia ta un lenga bruá di marokano, papiamentu, hulandes, sranantongo. Esei ta un otro tipo di esei ta manera un idioma nobo. Pero mi ta papia di e mayor ku ta papia papiamentu ku ta lanta su yunan na hulandes. Anto e esei ta un kos ku un mayor no ta hopi biaha e ke e mihó pa su yunan. Pero esaki no ta e mihó pa bo yunan si bo ta na Hulanda òf bo ta na Kòrsou. Bo tin ku lanta e yu den e lenga ku abo ta papia anto ku bo ta sinti bo konfortabel kuné ku emoshonalmente bo tin un konekshon kuné. Anto Bo e ta siña esei di su kurason. Anto, banda di esei, ora bai skol e ta siña un otro lenga. Anto bo tin ku mantené nan separá, na moda ku e e mucha no ta bai brua papia un pap un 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 pap hul òf un hul pap. E ta papia papiamentu, esakto e ora e ta papiamentu e ta papia, i e ta papia hulandes na momentunan ku ta eksigí esei. Anto e e ora e ora bo ta ripará ku mucha bilingual ta e muchanan di mas fuerte den edukashon. Pasobra nan por distinguí lenga for di otro. Ke men e ora e ora nan siña ingles, nan ta hasi mesun kos ku ingles. Anto bo ta bo ta ripará esei den e manera ku un hende bilingual ta funshoná. Esei tin hopi investigashon riba dje. Ami mes a lanta bilingual spañó en papiamentu. Anto pa mi tabata hopi mas fásil pa siña hulandes pasobra ya kaba mi ta tin un sintimentu ku un ta e kos ku mi ta papia so ta importante, sino ku mi tin ku kompar'é ku un otro pa mi por papia e e di tres lenga ku mi a siña ku ta hulandes. pa mi papi'el bon. E ta na bo un base muchu mas fuerte pa bo aserká un di tres i un di kuater lenga, por ehèmpel. Unda ku bo ta trese nan ta interesante. Ami ke para un ratu riba dje, pasobra hopi bia nos ta falta informashon pa komprondé e forsa di e lenga di nos, e idioma. Nos por bisa ku papiamentu konosé e pre-papiamentu tambe, kaminda e palabranan indígeno, kaiketio i taíno, a drenta i a keda den nos papiamentu. Laat mi djis pone palabranan ku tal bes hende nan usa, batata, ashibi, bulabari, bushi, asina nan ta usa na Aruba, katashi. Chibi chibi na Boneiru, hopi chogogo. Chogogo. Bo ta mira ku kashi kushikuri, bo ta mira ku tin palabra ku a keda bibu na Aruba, tin palabra ku a keda bibu na Correcto. I tin nan na Kòrsou, eh, manera Kokolishi, Kanoa, Karawara. Komehein, Kadushi. Sí, exactamente. Aishi. Anto, uh, esaki ta interesante pasobra e ta duna nos dimensionnan nobo ku bo por uh, no lubida e ancest e indigeno nan ku a biba promé ku tur hende a yega aki nan bisa ku nan a deskribí e pais. I ta mustra tambe ku tin kosnan di broma den nos idioma. Anto Faraclas tambe meskos ku bo ta bisa, nos ta lubidá di mira e importansia di kon e dominio di nos lenga materno ta habri e posibilidat pa dominá e otro idiomanan hopi mas lié, hopi mas mihó, pasobra e ora nos arte di komuniká, no solamente den nos mes idioma, sino den otro idiomanan tambe, ta enrikesé i bo ta bira mas hábil di esei. Pero bo no tin di kai den yen palabra ku bo tin di manera homólogo bisa eh no ku Exacto, bo ta sí, pero ta zona, pero bo no ta papia. Bo no ta papia, no? Anto, sí, na mi ta di bo punto di bista. Sí, bon, bo, bo bisa Tico ku um, pa, pa awe dia di idioma materno internashonal, p'esei UNESCO ta pone hopi énfasis riba e lenganan materno, lenganan indígeno um, tambe. Dus lenganan ku um, hopi biaha ta lenganan papiá, hopi biaha ta lenganan ku a lucha masha tantu pa nan keda na bida. Um, si bo kue por ehèmpel Irlanda, Irlanda a bringa kontra um, Gran Bretania, um, armá. Ira, nos tur konosé Ira komo un, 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 un grupo revolushonario, pero ke ta tin komo konsekuensia? E entrada di Inglatera na Irlanda a, a baha e kantidat di hende ku ta papia irlandes te kasi na sero. Nan nos bisa si tabata 80% di e poblashon, awor aki el a bira. Ba kai afó. Bo zonido kai afó, Marta. Bo zonido, bo zonido. No, ta di mi. Dame seré. Ta seca bo la sera. Sende bo mic. Sende bo mic di nobo. Yes. Ok, mas ciele. Sí, ke men um, e, e, e hecho ta ku polítika ta mará na polítika di idioma ta mará na polítika di pais. Ke men um, nos ta wak loke a sucede na Irlanda, nos ta wak loke a sucede awe, por cierto, nos por bisa ku e lenga ku ta ta papiá na Irla, na Vuurland, ku ta e pais te abou na Sur Amerika ei, El a muri pasobra e delaster papiadó a muri. Ke men, si bo no si bo no atendé ku bo lenga, si bo no sòru pa e ta riba pantaya, si bo no sòru pa e ta papiá pa e generashon hóben, si bo no sòru pa e ta den skol pa bo por traspas'el pa e siguiente generashon, e ta muri. Seguramente den un polítika kaminda tin kolonialisashon, den un polítika kaminda tin un globalisashon di un lenga manera ingles, ku ta komiendo kasi tur lenga na mundu, pasobra dor ku ingles ta riba internet i e ta pa 60% riba internet, nos tur ta gaba internet, mi tambe, mi ta konsider'é un instrumento hopi útil, pero e ta mata lenganan tambe. Nan nos bisa tin lingwista ku ta yam'é un killer language, pasobra e mucha ta haña ingles, tur kos den ingles, hopi fásil riba internet, anto e ta stòp di papia su mes lenga, e ta stòp di buska den su mes lenga pasobra e no ta haña material den su mes lenga. Anto p'esei nos di Alsa Papiamentu i tambe Fundashon Kòrsou Habrí ta dos fundashon ku tambe na na nos bisa riba tereno di idioma i digitalisashon na UNESCO ta traha huntu. Fundashon Kòrsou Habrí ta traha ku open source ku ta e. Ku ta tambe un manera di anda ku teknologia ku ta a base di un un manera gratis ku bo por traha e programanan sin ku bo tin ku paga p'e. Ke men bo por kambia den dje tambe, bo por hasi loke bo ke basta bo sa kon bo tin ku hasié i nos e hendenan di idioma. Dus tur e si bo si bo wak e webinar di awe mehinta di UNESCO, appnan ta keda traha den open source. Ke men nos tambe di Alsa Papiamentu ta kombinando dus Kòrsou Fundashon Kòrsou habrí ku nos pa bin ku un banko di dato pa nos por konsolidá nos konosementu di papiamentu, di nos instrumentnan musikal, di nos edifisionan, nos monumentonan, e manera ku nos ta atendé ku traha un edifisio, nos flora i fauna. Einan nos a kuminsá pa pone riba e banko di dato ei e palabra, e zonido i su nifikashon. Ke men nos no ta wardando riba gobièrnu pa bin ku un proposishon den esaki, nos lo ke pa gobièrnu si nan nos bisa na un dado momento tuma esaki i konsolid'é, pero nos no ta wardando riba gobièrnu pa kuminsá. I nos tin tambe e mesun problema por ehèmpel ku lenganan Otro tambe tin, nos ta hasi manera ta nos so tin un problema ku ortografia, pero tin tin manera un lenga manera chines kaminda henter e papia ta distansiá for di e papia for di skibí. Si bo ke siña chines, bo ta siña chines pa loke bo ta tende i skucha, bo ta siña e lenga su sonido ku tur eseinan, pero pa skibi ta henter un otro proseso. Pasobra e lèternan chines no ta para pa zonido, E letternan ta para pa dus un manera un buki ta un un señal e ta. E no ta mará na e zonido, e ta mará na un señal. Te men bo tin ku siñ'e apart. Anto esei esei mi a pensa ku nos no tin nos pa loke toka islanan abc nos tin e mesun ortografia e mesun style di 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 papia e ortografia ta un tiki otro ke men nos tin ku bai traha huntu anto lebo mai e diskushon ei Leba un mai di konsider'é un desbentaha, pero us'é den nos bentaha. Pero Pasobra nos riba para, nivel, si laga nos riba para un nivel rato, digital, bo, e, e no ta un problema. si laga nos para un rato einanan, pasobra mi sabi ku no ta awe bo ta move riba e área ei, no, ku eis tambe, no. Anto, e tema, laga nos para riba e tema anto di UNESCO e aña aki. E ta bisa, Exactamente. usa teknologia pa siñamentu multilingual. pa bo tin e retonan i e oportunidatnan. Es disi, nan mes den e webinar ku nan a bai hasi einan òf e Zoom, nan ke para riba pa diskutí e potensial i e ròl di teknologia den un tipo di edukashon multilingual ku ta apoyá desaroyo i kalidat di siña i tambe di duna lès i di siña. Awor ta interesante e punto aki pasobra Di mesun banda nos sabi ku ta tiki hende ta dominá e teknologia, e otro banda ta nos a sera kontrakt ku Flow ku ta teribelmente ainda ku ta masha difísil pa por komuniká bon, no ta tur hende ta komuniká. I e punto akinana ke ta bisa teknologia tin su potensial pa por deal ku e retonan den edukashon djawe. E por aselerá esfuersonan pa garantisá e ku tur kosnan ta keda den balanse ekitativo, inklusivo den e proseso pa siña pa pa largu tempu. Te bo ta bieu pa siña, anto e ta bara basá riba e prinsipionan di inklushon i equity. Equity ta igualdat, no? Sí, igualdat. Ke desir, si nos wak esei, bo ta mira ku Ora bo ta negoshá na nòmber di pueblo komo minister, komo ministerio, pa bo por deal ku teknologia, no ta un desishon di senso. Bo mester tin un vishon mas grandi pasobra e teknologia ei ta na bo ventaha òf no ventaha. Mi sa ku tin hopi material, e punto ta ku Kon esnan ku ta yamá kaminda nos ta paga belasting pa garantisá e tipo di prosesonan ki kana? Mi so ta konosé e proseso di digitalisashon for 2012 ku te ainda no a kristalisá, no komo krítika, komo un hecho. E punto ta, si nos no drenta den e boto ei. Anto uni e forsa, ta kaminda bo ta bisa uni e forsa ei. Anto konopá tur e esnan ku tin bando de la tera na otro. E hóben si ta keda konektá ku e internet einan. I na ingles, no? Meta, esei ta husta, tabata hustamente e tema di e webinar na um, di UNESCO awe. Um, anto un meneer di Ghana ku ta ku ta traha ku internet den un situashonnan mas difísil ku Kòrsou, ku no tin sèn, ku tin um, rekursonan limitá, e ta bisa dare to venture. Anto e ta bisa create technology. Anto e ta bisa open source. Ke men ta tres kos bo mester traha kuné. Bo mester traha, bo mester, bo mester, bo mester tin e kurashi, anto te ainda mi ta bisa sèn no tabata problema pasobra mi ta kòrda ku Minister Adriaans a pone hopi miyon pa nos por traha riba un sistema di digitalisashon den nos pais. E sèn ei a keda bira, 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 diskushon, diskushon, ken ta ñe, ken no ta ñe, kon ta sèt e òp, kon no, e sèn a bai pa salba aviashon na Kòrsou. El a bai pa aviashon na sierto momento. A usa e sèn pa salba aviashon na sierto momento. Ke men ta prioridatnan ku nos ta poniendo na nos pais. Ke men di dare to venture ke men si bo tin ku bo tin ku tin kurashi pa kiko bo ke hasi anto bo tin ku usa kua gra laman no ta un gota anto despues e ta bira un riu despues e ta kue laman despues laman ta bira un tsunami. Ke men bo tin ku bin ku un pensamentu den kuadro di bo rekursonan pa bo kuminsá. Anto bo por traha ku teknologianan barata. Bo tin ku traha ku teknologianan ku no ta kosta. Anto esei ta open source. Ki nos gobièrnu ta hasi? E ta traha kontrakto ku Microsoft. Microsoft ta karu. Microsoft su kosnan ta kambia kada be. Microsoft no ta traha ku lenga chikí. Open source sí. Awor dikon nos ta tuma e desishon ei? Pasobra tin interes envolví di kompanianan na Kòrsou. ku ta gana sèn. Tin consultantnan ku ta gana sèn. Ku open source bo no ta bai gana de tantu sèn i bo ta traha mas bien riba algu ku bo ta bai krea pa bo pais. Ke men einan ya kaba bo ta mira un falta di mira riba kon tin ku atendé ku e proseso digital. Na di dos lugá, nos no ta traha na e hende ku tin ku bai atendé ku e proseso digital ku ta e maestro. Wak, si nos nos Covid a pasa nos dal nos benta abou den enseñansa. Ma, literalmente maestronan a bira malu, ta e grupo di mas grandi di Kòrsou ku a bira malu. Mi ta durf bis'é. Ke men di, kiko a pasa einan? Mester bai duna lès via Zoom, pero nos no ta ekipá Ni na skol e muchanan no tin akseso, maestronan no sa kon anda ku e teknologia, nos tur ta kòrda e maestro kaminda un wenda drenta papia ku e òmbeskòp ku e maestro spanta, e kos a bira henter un kos na Kòrsou. Te men di bo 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 no por djis bai bisa bo ta bai digitalisashon, e maestro mester por, e maestro mester sa, e maestro mester ke, anto e ora ei bo tin ku invit'é pa e bai anda otro. Bo tin ku krea teknologianan nobo tambe pasobra, por ehèmpel, na Gana nan a bin ku un teknologia ku no mester di wifi, ku no ta mará bo na internet. E ke e tipo di kos ei ta invenshonnan ku bo tin ku hasi kon bo ta bai atendé ku digitalisashon. Anto bo tin ku bo por bisa wak tur mucha tin un telefòn. Awor nos tin miedu ku e mucha ta bai usa e telefòn pa otro kos, nos tin miedu di drenta den e e e nobo di e kos. No, bo tin ku bai wak kon bo por usa e telefòn pa e telefòn bira un instrumento. Bo tin ku bai pensa ki tipo di instrumento mi mester na skol pa e mucha por atendé ku digitalisashon. Anto esei nos a hasi, mi ke men nos tin un proyekto ta kana di open source kaminda nos ta bai den barionan ku ta ménos privilegiá, anto siña e mucha kon atendé ku un computer, siñ'é kon e ta atendé kuné den su lèsnan, Siña e mayornan kon nan tin ku atendé ku e mucha pa e kontrolá loke e ta hasi. Siña e mucha riba su mes pa e kuida su computer, pasobra no ta kohe hisa benta rabia ora bo no por haña un kos, pasobra ora bo no tin computer. Bo tin ku bo tin ku kuid'é manera un webu. E webu si e kai e ta kibra. Awèl esei nos ta ta siña e muchanan, kompará bo computer ku e webu ku ku por kibra ei, pasobra si e kibra bo no por drech'é. Anto ademas sí, Tico dal bai. Sí, no, bo ta pone mi, no, e kono ku bo ta hasi nada no. Bo ta pone mi kòrda, pasobra nos pa iCloud, ami nunka a pone mi kona riba iCloud. Dikon? Pasobra e ta frágil, e ta kostoso. Mi tin mi banko di informashon. Téknikamente, iCloudnan kier a hiba nos na hasi uso di e teknologia pa warda nos kos. Ku otro palabra, si nos por usa podise ménos rekurso pa traha e material ku nos mester, anto na skol e ta den e banko ei, dje bank ei ta bai den e computer dje mucha, téknikamente bo mester e iCloud pasobra e lès ta tuma lugá. Bo mester realisá e importansha, pero tòg bo ta bai tin mester di un proseso, pasobra loke sea, bo na esaki. Figurá bo mi mester hasi e programa, mi mester a bisa e kabó, nos ta graba, despues nos ta bai edit, despues nos ta pone. Ku ta un proseso un tiki mas largu, pero si no ta imposibel, e punto ta ku te hendenan ku ta iba delantera, no? Anto e e nos ta mira tambe ku UNESCO un ròl klave, mi no ta den esei. Pero danki Dios bo a wak pasobra tin kreatividat pa dil. Masha tantu mes, masha tantu Tico. E m'a wak ku asina un smak, seis ora i meinta e webinar a kuminsá, pero m'a lanta pa mi sinta wak ta ki tin, pasobra por ehèmpel loke e meneer di Gana trese dilanti, el a bisa ku e problema no ta e computer, e muchanan ta hòrta kos di otro. Esei ta un problema. Seka nos na Kòrsou nos a ripará ku e muchanan ta bai wak den wak pòrno. Ke men nos mester mester bin ku maneranan kon pa atendé e tipo di problemátika ei tambe. Por ehèmpel, e echo ku e mucha drenta tambe den un Zoom meeting anto atendé un kos bin ku un un kos ku e jefrou no por a atendé kuné. Ke men tin kosnan ku tin ku keda atendé pero ta bai pa kon bo ta a kon bo ta pensa kon bo ta bai atendé ku e proseso. Pasobra por ehèmpel internet ta 60% ingles. Ke men nos por habri internet pa mucha wak pa tende pero bo no ta siña nan nada di skol ku internet. Realmente ku no. Ke men bo mester, si bo ke pa muchanan subi internet, anto bo ke pa e lenganan ku bo ta duna na skol ta importante pa e mucha, anto mi kuminsá ku su lenga materno. Bo lenga materno mester tei. Bo lenga materno mester tei. Bo mester tin buki ku bo por usa e-books. Ok, bo mester tin nan. Bo mester tin e docente ku por atendé kuné. Bo mester tin, anto e-books un koko bo por kambia mas fásil manera nos ta sinta akinan. Hopi Ta mas mas fásil. fásil. Hopi mas Komparé ku fásil. un buki de E promé ku bo sigui, no? Laga nos klara e punto aki. Uh, a mir'é keda bin bèk. Ta papia di lenga, papiamentu, i di idioma materno. Kiko e ta, lenga òf idioma? Esaki ta un un algu ku mi mi por bisa hopi hende ta kere ku no tin diferensha entre lenga ku idioma. Laga mi dun'é esaki pasobra pa pa komprondel e bon. E idioma ku bo ta papia e ta mará na un lenga, e ta mará na hulandes, na spañó, na franses, eseinan ta lenganan ku hende ta papia. Anto bo idioma ta loke bo ta igualá ku taalgebruik. Ta idioma. Dus na skol bo ta haña lès di idioma ora bo ta haña hulandes. Bo ta haña lès di idioma ora bo ta haña franses. Bo ta haña lès di idioma ora bo ta haña papiamentu. Pero e lenga no ta e idioma. Mi por duna un ehèmpel mas. Lenga bo por konta nan. Bo por konta, mi ta papia shete idioma por ehèmpel. Ok, pero e idioma ku mi ta usa den e lenga nei por ta bon òf malu. E idioma por ta un idioma ku ta falta rèspèt. Un lenga no por ta un lenga ku ta falta rèspèt. Einan bo ta mira ku tin un diferensha entre e dos e dos palabranan. Un ta kontabel, un no ta kontabel. Ta e manera e diferensha den hulandes di taal, ik krijg les in taal, anto er zijn vijf talen. Anto hopi bia nos ku no konosé nos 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 lenga ta kore pone na nos bisa konseptonan den den nos den nos pensamentu ku no e lenga esaki lenga ta esaki. No, esaki tambe ta lenga, pero e otro ta e idioma ku ta mará na un lenga. Ke men nos tin ku keda distinguí nan pasobra ora e mucha bai skol ku bo ke siña, bo ke siñ'el por ehèmpel. idioma di skol, idioma di kas, e por ta den lenga hulandes òf den lenga papiamentu. Si mi a hasi mi mes kla, mi ta ki spera ku esei ta un tiki kla pa esunnan ku ta skucha i wak. Esei tambe ta un bon bon punto, ya nos a kita esei. Laga mi pasa den un par di lista ku hende nan a traha pa mi, ku despues nos a sigui ku nos kòmbersashon. E shon tabata asina preokupá si bo ta usa bo i bu i ki ora. Bo i bu. Mi tin ku bisa nan den tu les. Sí, sí. Un diskushon del diablo a start riba bo ku bu, ku no, ku bo bo, ku ke. Anyhow, bo ku bu. Ban kus ku bo ku bu. Bon por bisa bu a bai, toh? Bo ta bisa bo a bai. Ke meni bu ta pará solamente patras na papiamentu. Ke meni bisa mi mi gusta bu. Dus einan e bu ta bin. E bu no ta bin na kuminsamentu, e ta bin patras. Anto dikon? Pasobra e tin di haber tambe ku e tipo di akshon ku tin. Mi por bisa mi gusta bo, pero mi ta mi por bisa mi ta sunchi bo. Mi ta bisa mi ta sunchi bo. Sí. E tin di haber tambe ku e tono di e verbo. Si e tono di e verbo ta manera gusta, e ta bira bu. Pero si e tono di verbo ta manera, tin e diferensha entre gusta ku sun, gus, gusta, sunchi. Ma e tononan ta nèt kontrali. Ora e tono ta kontrali, e bu no ta posibel, e tin ku bira bo. Te men di, mi ta sunchi bo, mi ta gusta bo. Te men, e, e bo ku bu ta mará nan zonidonan den papiamentu, mi por duna henter un lès over de kos aki, Kiko. Ah, interesante, pero a lo menos bo a kuminsá hiba e telon, anto ya e ta bolbe bisa nos ku nos tin di siña nos idioma. Siña bo lenga. Abusu i habuzu. Sí, esei ta un otro bu, otro u, esei ta un otro u. E bo ku bu ta pa un, nan nos bisa ta un palabra ku ta representá un hende, ami, abo, e. Pero esun di abuzu ku abuso ta otro, e ta e palabra mes. Anto einan bo ta bisa nos tin un o ku e o ku e u ta manera ta hopi seka banda di otro ke men di na bo ta e ta nan ta landa bai otro nan ta landa bai otro ke men tin kaminda por ehèmpel sunu nos no bisa suno no paso sunu e énfasis ta kai riba dje ke men di e u ta fuerte pero abusu no. Abusu, nos por bisa abusu, pero kòrda bon, dikon nos ta bisa abusu? Pasobra e ta A, B, U, U, abuzu. E ta fásil bai den O, den U, sòri. Pero si bo tin palabra manera chogogo, chogogo no ta bira chogogu, pasobra e ta O, O, O. Ke men hopi kos ta mará na e leinan di sonido di e lenga. Ke si eigenlijk loke bo ta bisa ta akinan. Bai toko, tampoko no ta bai toku. Mi ta bisa mi ta bai toku, paso e ta o o. Pero e ta ta ora ku e o ta swak of ku e ta u o o e ta u u e ta bira ora dus ora e ta u pa bai o e ta bira u. Ta bai abu zu. Pero nos no ta bisa toku. Abuso ku z of ku s? Kiko? Na, na, sabi como ta bisé? Pasobra esaki nan ta e, e, e parti nan avansá di idioma. E ta exigí pa bo por kibra e palabra den sílaba. Pa bo sa ta si ta un diptongo, triptongo, schwa. Awo, awo, mi por bai hop wak. Esei nan nos ta yama nan, um, den lingwístika nos ta yama nan um, variashonnan sistemátiko. Bo si bo tin experiencia, experiencia, um, bo tin bo tin abuso, abuso, bo tin tambe um, cosnan manera um, television cu television, cancion cu cancion, ke men tin um, tin variacionnan sistematico den papiamento, anto cu um, den e comision cu ta ta papia di esaki riba nivel um, nan nos bisa halto di standarisashon, nan nos bisa di e tres islanan, Bo ta bai disidí e ora ei pa pensa pa nos ban wak regla pa kada un di nan. Anto bo ta mira ku por ehèmpel Ruba ta mas den direkshon di sion, anto Kòrsou ta den direkshon di shon, sh. Sí, anto bo ta mira ku Ruba tambe ta hopi den direkshon di o, Kòrsou ta mas den direkshon di u, pa final, manera abusu, etsetera, e tipo di palabranan ei. Anto kon bo ta yega na trese e dos lenganan huntu, e dos variashonnan huntu. Um, loke nos a disidí, por ehèmpel, ta den Komishon Standardisashon, Laga e u o ku u, bo ta skibi e o den bo dikshonario o slash u. Nos no ta disidí. Bo por skibi o òf bo por skibi u kaminda e palabranan ta varia. Pasobra no ta tur kaminda nan ta varia tampoko. Sion tampoko, no? Pasobra nos ta bisa kansion, pero nos no ta bisa kanshon. Despues sigui bai riba e tema. Mi ta bai hasi un entrevista na radio. Bo ke pa ami sigui papia? I sigui papia no. Ok. Ok. Sí, dus eh, eh, si nos bai bek na, na UNESCO, no? Nos ta papia di internet, pero radio i televishon tambe ta medianan kaminda bo por- ku bo por usa pa pa skol. Anto einan mi, mi ta kere ku Nos por hasi muchu mas pa loke ta toka esei, pasobra nos televishon ta hopi, nos televishonnan ta hopi komersialisá. Awe mes pa un pida, un pida di di televishon, por ehèmpel, si bo kere pa bo kumpr'é pasobra abo tabata den e programa, e ta kosta bo alrededor di ochenta florin. Kende eseinan ta radio, e ta komersial. Pero bo wak e e anto nan por pidi nan prijs pasobra nan tin ku biba, ok, nan tin ku trae nan televishon, pero gobièrnu a bin ku un kanal, anto esei ta ta mi soño tempu mi tambe tabata mandatario, pa bin un kanal ku ta un kanal di televishon di gobièrnu, anto einan bo ta presentá programanan ku ta edukativo. Awor mi ta wak solamente informashon awor aki riba e kanal di gobièrnu di covid, no tin nada mas, dikon? Mi ta mira asta e ministerionan nan informashonnan no ta bin masha dilanti. Mi tin ku bisa ku mi no ta wak e hopi, pero e tiki bianan ku mi a wak ta pa covid so. Ke men e no tin un seka seka mi anto no a bai mi ta kere seka hopi otro miradó mas di televishon e no a bira un entidat kaminda bo ta buska informashon. Pero bo por us'é si, por ehèmpel, si bo tin bo ta us'é pa drama den bo lenga, bo ta us'é pa mucha por ekspresá nan nos bisa tur loke nan ke na nan lenga, komedia, kanshonnan, bo por us'é pa diskushonnan di den un panel di temanan ku ta interesante pa un mucha yòn. No loke nos ta wak diariamente na e na e kanalnan komersial o tokante polítika, no, laga esei pa e kanalnan komersial, pero ban papia einan di kosnan ku pa un mucha ta importante. Kiko men ser hóben pa bo? Dikon un hóben ta aktua di tal i tal manera? Ki bo ta pensa di e manera ku bo skol ta drai? Ki bo ta pensa di di e edukashon di bo mayor? Kon bo ta konsiderá bo mayor? Kiko kon lo bo yuda bo mayor pa eduká bo mas mihó? Ki bo mester den di nos komunidat pa bo sinti bo bon, pa bo sinti bo safe, pa bo sinti bo komo mucha skuchá i tendé? Diskushonnan di hóben pa ku hende grandi, pa nan komprondé nos, pa nos komprondé nan. Pasobra awor aki tin un trend, por ehèmpel, di mucha yòn ku ta bin ku kanshonnan na papiamentu, pero ku hopi palabra bulgar. Awor, nos ta lo ta bisa nan ta bulgar, pero nan tin un ansiedat, nan tin algu ku nan ke trese dilanti, nan ta haña kanal. Ke aki nan ta hasi? Tin un manera di hasié, mi ta hink'é den kantika. Anto e ta mundialmente, no ta seka nos so. Te men si bo bin ku un diskushon asina, por ehèmpel na televishon, mi tin sigur ku mucha hóbennan ta klabá pa tende Dongo papia. Nan ta klabá pa tende, por ehèmpel, Levi Silvani konta di su depression. Pasobra hopi mucha ta deprimí, hopi mucha, hopi mucha hóben a bai Capriles Kliniek, tin problemanan na kas, no solamente di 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 sèn, nos ta keda riba sèn ku tata ku mama no tin trabou, oke esei tambe ta importante, mester atendé ku esei sigur, pero tin problemanan tambe simplemente di e hóben por ehèmpel kon e mucha muhé ta sintié den seksualidat, e ta haña ku e ta haña ku manera hendenan ta bisa awendia ku muchanan ta hasié manera un glas di awa nan ta bebe, ki e ta kere di esei? E ta pensa asina, ta asina e kosnan ta bai den realidat, den su paden? Ki ta amor pa un hóben? Kiko ta kiko e ta sinti? E ta sinti ora e ta den e mundu bida di seksualidat, el a el a deskonektá fe su e ful pa e por atendé ku seksualidat manera e ta atendé kuné awor aki. Pasobra mi ta garantisá bo, pasobra papiando ku mi yunan, mi ta garantisá bo ku hopi mucha muhé. Tin otro pensamentu ku loke nos ta kere ku nan lo tin. I mucha hòmber tambe. Pasobra tin hopi mucha hòmber ku ta bisa, pero mi no por haña frei. Pasobra eifó mi no ta haña loke mi ta buska. Anto e mucha muhé tambe ta bisa mesun kos. Pero ta kiko nan ta buskando? Unda nan ta buskando? Kon nan ta pone nan pensamentu na e otro na modo ku nan ta haña loke nan ke. Ke men tin diferente manera ku bo por atendé ku idioma na televishon, na radio, kaminda bo por laga e hóben ekspresá su mes, anto a base di esei bo komprondé ta unda su ansiedatnan ta, unda su unda su komo ta bisa su su sintimentu ta bai. Pasobra nos ora nos a kuminsá ku papiamentu na skol por ehèmpel, nos a puntra mayornan kinan ta pensa. Awèl mayornan tabata kontra, mi ta papiando di binti aña pasá. Pero nos no puntra e hóben. Nos no a puntra e hóben. E hóben ku ta sinta den klas tur dia haña un hulandes ku e no ta komprendé nada di dje ora e drenta skol. E tin ku siña e lenga promé, promé ku e siña ei na Nederlands. Ke men e e tipo di e tipo di e tipo di pensamentunan ei ta pensamentunan ku nos no ta ni tuma nota di dje. Tiko ta den background mi ta kere, mi tin ku sigui papia. Tiko bo t'ei? Si, nos ban bek un ratu e ora ei na e parti di teknologia, no? Si bo mira teknologia kon e ta yuda, kon e ta yuda un lenga materno keda bibu, pasobra esei ta hopi importante. Nos a bisa kaba ku 60% riba internet ta na ingles. Pero esei ta e parti nan nos bisa ku si bo no ka hasi kambio den esei, bo no ta logra pa bo lenga ku ta un idioma materno ta riba internet. Ke men internet mester so, si nos ke pa papiamentu tambe ta internet, ke nos mester hasi? Na promé lugá e parti pedagógiko, e relashon entre e dosente ku e mucha. Esei ta e parti pedagógiko. E dosente mester por atendé ku e mucha a base di su nesesidat. Anto e ora ei digitalisashon ta e manera mas mihó pa hasié. Dikon? Pasobra e maestro por tin por por tin mucha diferente den su klas, anto e ta e ta dirigí su mes ku su ku su lèsnan riba diferente tipo di mucha. Anto tabatin ehèmpel por di di un dosente di na UNESCO por ehèmpel ku e ta bisa ku e ta duna chines den un klas na tantu mucha ku ta papia chines komo mucha ku hende ku no ta papia chines. Anto e ta sòru pa su su pedagogia ta asina traha ku e por atendé ku tur dos pareu. Awor, un ta beyo si nos tin esei na Kòrsou. Mucha ta papia spañó, mucha ta papia haitiano, mucha ta papia hulandes, mucha ta papia papiamentu, mucha ta papia jamaikino, pero e mener ta atendé ku tur fo'i un punto di bista didáktiko. Ke men, e, e, pero e maestro mester pore, ke men di e relashon entre e maestro ku konosementu, esei ta e parti didáktiko, mester ta bon strukturá. E, e, e maestro mester por komuniká ku e alumno su konosementu pa loke ta toka kon e tin ku duna lès, e tin ku komuniké na diferente manera. Por ehèmpel, si e ta duna papiamentu, e muchanan di abla papiamentu e ta aserká diferente ku un mucha di abla spañó òf un mucha di abla ingles òf un mucha di abla hulandes. Ke men di anto e manera ku e ta monitòr tur e kosnan ei tambe e mester siña schakel, schakel aki, schakel ei. Ke men di pa e dosente e tipo di edukashon aki ta esun mas difísil ku tin. E no tin un klas ku djis e ta papia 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 anto e muchanan ta kada bes nan nan ta mas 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 nan ta drumi kasi riba banki. No, bo tin ku keda alert pa bo sa kua mucha tin mi atenshon, kiko mi tin ku dun'é, ki ora pa tur haña loke ta loke ta nesesario pa nan. I bo por traha ku dos ortografia akinan tambe, mi ta mira un problema. Marta, mi tin ora mi Tòg nos tin maestronan, direktornan di skol, Mi sa ku ta pasobra nan ta tin un bokashon mas grandi, un amor mas grandi, a hasi manera Prins Bernhard School na Sky, kaminda e haitiano, e hamaikino, e latino ku a bin fe chikitu ta bira multiligual mas lihe ku nos. Anto ku e pensamentu, ku e dominio ei ta permitié konkistá mundu. Nan si ta kapt'é. Mi tin e kaso di un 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 hóben ku a bai Sky, chikitu el a bin, El a bai sky, latino, dominá papiamentu, sigui dominá spañó, bai pidi service an, e tata muri, e ta tin di sali for Kòrsou bai Repúblika Dominikano bèk, e kier a bira dòkter, pero nan ta tin, no, e kier a bira spesialista den teknologia di avion, el a bira dòkter, el a bai Spaña, el a bolbe pasa su aseptashon na Spaña dominando e spañó manera mester ta. Despues el a mira ku na Spaña to nan ta hendenan ku ta keda pendiente di kua situashon dje pais ta. Nan ta sigui nan desaroyo ekonómiko sosial dje pais. Mira Spaña ta drenta difikultat, nan sin konosé idioma aleman nan bai Alemania. Den tres luna e ku su kasá a dominá e aleman, bolbe pasa su eksamen na aleman, awor aki e ta ginekólogo, no, el a bira onkólogo na un dje universidat mas grandi. Kiko ta e mucha ta fuerte of ta e asistencia ke el a haña na comienso tabata asina bon ke por a move den tur e idioma nina? Mi ta kere ku hopi ta depende di e motivashon di un hende si. E prome kos pa bo siña un lenga ta bo motivashon. E prome kos. Ke men ta p'esei nos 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 muchanan no ta siña hulandes, pasobra nan no ta motivá. Nan no ta motivá. Pasobra mi mi ta kòrda mi subrina mes ku awor ki ta hende grandi, ora e mester a pasa su èksamen, e bisa, e di ku mi tanchi yuda mi, yuda mi! Pasobra e ta tin miedu ku e no ta slaag. Pasobra su hulandes no ta ta bon. Ki mi a hasi kuné? Mi a train'e kon bo ta wak un teksto, anto kon bo ta kon bo ta nan nos bisa ora bo haña un multiple choice, kon bo ta saka afó ki e kontesta bon ta. Mi no a siña hulandes. Pasobra un ta tin tempu p'esei. Ke men e el a slag. Anto esei e por a siñ'é kaba ora el a kuminsá bai skol. Mi no por a siñ'é hulandes den momento mas, pero el a siña un téknika si pa e pasa e èksamennan. Awor, mi tin ku bisa ku no ta esei ta e manera pa nos atendé ku idioma si. Nos tin ku garantisá, anto einan ta bai bira e pasobra e Despe awor ki e ta traha, e ta salesman, ke men e ta su fluido bush ta sneki, e ta papia ingles, spañó, hulandes, pasobra e tin ku bende su konan. Ke men e e e bo ta siña tambe den práktika, pero nos bai skol un ratu. Na skol bo tin ku garantisá ku e e hóben ta haña oportunidat pa e atendé ku e kosnan ku e tin difikultat kuné. Dus awor aki, ki ta pasa, si un mucha di abla papiamentu bai un skol di hulandes, e skol no ta tene kuenta ku e ta papia papiamentu. E skol su énfasis ta riba hulandes. Si e bai un skol na papiamentu, anto e drenta, anto e ta e ta papia haitiano, e skol no ta dediká atenshon na dje, e ta dediká atenshon na papiamentu. Ke nos mundu di kon nos ta wak, nos mester wak e mucha komo esun ku nos ta atendé kuné den edukashon en bes di e lenga ku e bo tin ku bai duna. Anto akinan tur hende bisa kinan ke, ami ta pa e mucha. Ami ta pro papiamentu, pero si e mucha ta papia hulandes, ta ranka mi tin ku rank'é hib'é na papiamentu. Si e mucha ta papia spañó, mi tin ku ranka hib'é na papiamentu. Anto ami ta pro pa e mucha na papiamentu, mi rank'é hib'é na hulandes. Pasobra nos ta lubidá ku e mucha ku stranhero, e grupo mas grandi den edukashon ku ta stranhero, no ta spañó, no ta ingles, ta e muchanan ku ta papia papiamentu na kas. Anto nun hende no ta tene kuenta ku nan den edukashon. Tur hende ta kere ku no, nan ta siña hulandes di mes. No, e no ta bai di mes. Nan ta duna atenshon na esun hulandes, na esun spañó, esun haitiano, pero e mucha, nos muchanan, No tin un manera pa nos, anto nan ta e mayoria, pa nos hiba nan na un hulandes riba a nivel. Te men di e manera pa hasi el e tin diferente natural, pero mi ta kere den e sistema ku bo ta kuminsá pa e mucha ta trankil, konfiá. sinti su mes safe den su mes lenga, anto ora bo ta traha na e, e otro lenga banda dje, anto ora e ta mas grandi, ku e ta trankil, ku e sa ku su identidat ta, ta su lenga i e por atendé ku e otro idioma a base di su mesun balor, e ora ei bo ta bai siñ'é den e lenga stranhero. Anto esei por sosodé den dies aña. Di, nos alumnonan no ta kaba havo vwo bai Hulanda bai pega. Ke men nos tin tempu den edukashon pa atendé ku esaki. Solamente ku nos no ta atendiendo kuné manera mester ta. Dikon amo survive? So hopi hende ta bisa, ya, abo si a logra, ken si a logra, awe mi ta ta papia kasualmente tambe ku un periodista riba esei, wak, nos ta e 20%. Tin 80% ku no ta logrando. Anto nos ta lubidá esei ora nos papia. Wak e Sandals ta biniendo Kòrsou, nos no ta hañando hende riba nivel pa traha pa drecha kama. Ta hende nei nos mester, hende pa drecha kama, hende pa traha komo waiter, traha komo kòki, hende ku ta traha den den ku ta drecha kos. Ta e nivelnan ei nos mester, e hendenan ei Tei na Kòrsou, pero nan no sa ingles, nan no sa hulandes. Nos no ta tene kuenta ku nan tambe pa nan e edukashon na Kòrsou no ta traha. Nos ta eduká hende pa barka nan manda Hulanda. Kibè einan mi ta mira un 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 komo ta bisa un un nos mester bai na un maneho pa e grupo ei haña atenshon. Pasobra ki ta pasa? Nan no ta haña trabou, anto esun nan mas sabí ta drenta den droga, ta drenta den kriminalidat. Pasobra nan sa kon gana sèn asina. Nan ta bai buska un manera pa gana hopi sèn. Eenmaal nan drenta e mundu ei tambe no, kaminda nan ta gana hopi sèn. Bo ta kere nan ke bai gana diesdos sinkuenta pa ora na Sandals, ku ta ku ta ku ta sueldo mínimo? No. Si, ata yu Kòrsou ku nan kue anteayera na Colombia, E sò ta laba 10 mion pa luna. Awel. 10 mion pa luna. Una César loke ta di César. E, anto e ta hasié ku un kos, e por, si e hombre ta ekonomista di mas grandi di Kòrsou, pasobra tin un hende ku ta hasié, ku ti, ku, ku, ku ta, ku tin e, nan nos bisa, e kantidat di 10 mion den su negoshi, sin ku e ta hasié di forma ilegal. Mi ta bisa. Bo a bisa un punto sumamente importante, Tori. Tal bes nos ta lubidá e aspekto sikológiko den e parti di idioma. Dikon mi ta bisa? Pasobra un hende ku ta gaga ta kanta bon bon. Eksaktamente. E por aktua bon bon. Nos tin ehèmpel di Aike Sorun. No? Aike Sorun ta un di nos kantantenan top. Nan nos bisa un di nos meresedónan di e tumba ganadó. Pero e ta canta masha bon, pero e ta gaga un tiki den su papiamento diario. E, e tipo di cosnan ei tin hende disléctico, tin hende cu ta siña un tiki mas slow, um, tin hende cu, por ehempel, tin miedo di papia. Anto, bo por bisa cu si bo ta traha riba nivel digital, bo por la un mucha por keda draai un video, no, 150 bia pa e comprende ta kico e maestro ta bisa, of pa e scucha trobe, scucha trobe pa e sa sigur ta kico e ta tende. Te men di e e e e e ta e ta un sistema ku si bo atendé ku nel e bon, tur alumno ta pasa. Anto e ta massive, manera nan ta bisa na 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 den e na UNESCO. Wak, mi por traha lès, awor aki nos ta trahando lès di alsa papiamentu pa nos yega na un kantidat di material ku nos por bai plama kuné pa kada bes mas hende haña konosementu di dje. Pero si si bo tin eseinan, Mi, mi por duna les na mundu di papiamentu. Henter mundu por drenta. Tur hende na Hulanda, e muchanan ku ke siña papiamentu na Hulanda, na Saba, na Stasia. Ke men, ami ta kere den un, mi no ta sinti mi mará na Kòrsou. Esei awe mi a bisa esei na, na televishon tambe. Ami no ke hasi kos chikí, chikí, chikí. Nos stòp di hasi kos chikí, chikí. Ban hasi kos grandi pa nos lenga. Ban sòru pa nos lenga ta riba un nivel global. Pasobra einan nos mester yega den e mundu moderno. Den e mundu moderno no ku Spotify bo ta saka un kantika na papiamentu e ta kue mundu henter. Wak ki J-On a hasi ku Machika. Ke men di bo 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 tin ku pensa chikitu. Wak direktivanan di skol por ehèmpel ta bai seka Hulanda pa nan haña un nan no ta hañando loke nan ke seka e meneer di skol, seka e maestro e minister di enseñansa nan ta bai Hulanda. Hulanda ta manda nan bèk. Ke nos ta keda den e sírkulo chikitu ei. Ok? Un otro ehèmpel. Nos ta keda. Nos ke papia di digitalisashon, nos ta keda papia Kòrsou, kon nos ta hasié na Kòrsou. No! Tin open source, tin maneranan di, tin Alpha Tiles app kaminda bo por traha basá riba open source bo por traha appnan pa bo lenga materno. Ban pensa hanchu, ban pensa grandi. Pasobra si nos no pensa grandi, nos ta keda chikí, nos ta keda, nos lenga ta keda chikí, anto ki ta pasa? Lenganan chikí ta muriendo. Si bo no duna nan un lugá den bo pais, si bo no laga nan krese, nan ta muri. Anto nos ta kere ku e kos ei ta un kos di, ah, ai no, papimentu ta keda na bida tòg. Pero irlandes ta muriendo. Si nos wak irlandes su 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 ekstenshon, su ekspanshon, anto nos wak e manera ku Gran Bretania a kolonisá nan i loke a sobra di e lenga, bo ta spanta. Bo ta spanta. Bo ta wak Irlanda asina aki ku yen e berde nan nos bisa ku nan a pone den dje ta kaminda hende ta papia e lenga irlandes, despe ta punta punta keda despe dies, diesinku aña, binti aña. Ke mende nos ta den un proseso awor aki ku Hulanda ta kolonisando nos atrobe. Hulanda ta kohi, Hulanda a bin ku su idea di koho, mi ta bai den politika, pero politika di idioma mi ta papia di dje awor aki. E politika ei a bin ku su plan di kon ta bai atendé ku kada ministerio, anto pa idioma e nan tambe tin pensamentu. Anto nos ta mira ku e pensamentunan ta bai den e direkshon di hulandes, mas hulandes. Bon hulandes. Anto nos nos wak por ehèmpel na Boneiru kiko a pasa, kaminda Boneiru a bira parti di Hulanda, den e direkshon ei nos ta bayendo pasobra na Aruba por ehèmpel ku ta un pais outónomo den Reino, kiko e e inspektor general di Aruba i di Hulanda a bisa, el a sali den prensa, a sali ku nan no ta kere den papiamentu den edukashon. Anto e minister no ta kontradesié, e minister ta bisa, um, mi ta bai tene un, mi ta bai tene un, un diálogo nashonal pa mi bai wak si ta kiko e pueblo ke. Pero ami sa di diálogo nashonal. Dia ku ami, binti aña pasá, trinta aña pasá, segun kaba, no, binti aña pasá, tambe a tene un diálogo nashonal, nan nos bisa investigashonnan Tur kos tabata riba e mayornan, pa mayornan ta kontra di e idea pa e investigashon keda influenshá pa nos por bai den e direkshon di loke e direktivanan di skol ta ta ke, no papiamentu den edukashon. Nan ta ke skol bilingual. Ke men di nos por influenshá tur kos. Bo ta komprendé? Awendia nos por influenshá tur kos. Nos por sòru pa nos bin ku un investigashon ku no ta sali na bentaha di papiamentu. Anto e e tipo di kosnan ei bo no tin ku mira nan komo nan nos bisa komo polítika no ta un polítika barata, ta polítika riba nivel haltu pasobra un idioma ta un lenga, un tera, un bandera. Un pais ta un lenga, un tera i un bandera. Awèl, nos tin un bandera, nos no ta independiente. Nos tin un lenga ku ta ku no ta den edukashon. Nos tin un tera ku na nos tabatin un tera Antias ku awor aki a bira pida pida. Anto bo ta mira ku a base di e pida pidanan ku tin, kada un su forsa a bira ménos. Tin ménos forsa pa Kòrsou, ménos forsa pa Aruba, tiki forsa pa Boneiru, e islanan chikitu kasi bo por bisa nan no tin niun forsa mas. Ta bisa ta bisa ta atendé ku nan manera Sint Eustatius kiko na e pueblo no tin niun influensha riba loke e mes ke, pasobra Sint Eustatius no a vota pa bira parti di Hulanda. Sint Eustatius a vota un otro kos. Ke men bo loke bo loke bo vota p'e no ta bai tin konsekuensia. Anto e ora ei bo ta mira ku e idioma, e lenga ku e hende ta papia, e idioma ku ta su resultado, E ta bira kada be ménos den un proseso kaminda tin un dekolonisashon ta tuma lugá òf un rekolonisashon ta tuma lugá. Anto si nos wak si nos wak e manera ku nos gobièrnunan a atendé ku e ku Hulanda tin hopi bos ta lanta pa bai kontra pero al final e final tabata ku nada no a kambia. Anto nos ta haña bosnan manera na Aruba kaminda e inspektor ta bai disidí riba un maneho di idioma ku ta di e minister. Pasobra na Kòrsou tambe ta mesun kos, hè. Maneho ta di e minister, pero ta e e e inspektor general ta sintá den e reunionnan ku koho. Anto e e minister mi sa unda su maneho ta keda. Pero bo a bisa un punto sumamente importante pasobra. Ta ora ku nan nos ta mira tur e kasonan di genosidio kultural, kaminda Hulanda tambe un ròl klave na Canada. I no lubidá, téknikamente Hulanda ta un dje poko paisnan ku no a logra imponé su idioma. E ta purba haña diferente herkansing, e ta biniendo ke koho ku su final herkansing, pasobra e ta pone modo ku e direktivanan di skol ku gusta lèn banda di Hulanda pa Huntu ku e influx di hulandesnan manera nasi na Boneiru ku ta e bira mas tantu ku e boneriano i ku lo bira mas tantu e klase dominante finansiero na Kòrsou. Exacto, Anto kiko ta exacto. ta ariba sierto momento ku a no ser ku nos realisá e importansia di nos idioma, anto ku nos tin di step up na e plate pa dominá e idioma, dominá hulandes, dominá e otro idiomanan manera mester dominé pa asina nan nos por avansá. Nos ta bai pèrdè e bataya aki pasobra e hulandes ta bai tene nos ku tur e chènsnan, futuro ta di nan. Imaginá bo ku ya kaba i nos a avisá fe 2019, Nancy Koeiman nasié, Ludmila Larmonita ta den e konferensha di mi, e tambe ta bai sié, nan ta bai importá trahadó atrobe. Dikon? Pasobra nan nos no siña nos hendenan pa nan por komuniká bon den nan mes idioma i otro idiomanan. Anto, komo tal, nan tin miedu di komuniká. Ke si ora bo drenta negoshi di turismo, bo mester ta bon den komuniká ku hende, den interkambiá ku hende. Bo mester tin e miedu neinan, ni den bo mes idioma te pa ta den e otro idiomanan. Esei ta e punto di mas importante, Tico, pasobra ora un mucha yega skol, e, tin kosnan ku bo no ta siña na edat mas bieu, bo ta siña na chikí. Or, kualke pis, kualke sikólogo ku bo bai lo bisa bo ku tur trauma di un hende ta, ta bin di su promé sinku aña, promé sinku aña. Pasobra bo ta yega skol na modo di bisa, bo ke bai pishi, Bon por bira si jefrouw mi tin ku mi ke bai pishi na den bo lenga. Bo ta pishi bo paña, bo ta pupu bo paña. Ora bo pishi òf pupu bo paña, jefrouw ta pone bo na straf einan, tur basha bo ku awa, tur mucha sa ku bo a pishi bo paña òf pupu bo paña. Ora bo ta den lès, nan ta tenta bo, ah, pasobra bo no sa papiamentu, bo no sa hulandes, ta papiamentu bo sa. Jefrouw ta puntra bo één aardbei en één aardbei. Ta un ehèmpel ku mi kasá ta duna tur ora. Es hoeveel aardbei? En ta puntra bo un tamarijn ku un tamarijn. Esei ta un. Bo, bo pensamentunan na papiamentu ta kompletamente distinto. Nos ta bisa kas, nos ta bisa porta di kas. Un hulandes ta bisa kas di porta, huisdeur. Ke men, e lenganan ta otro, e konseptonan ta otro, e manera di wak ta otro. Un yu Kòrsou Un hablante di papiamentu di Ruba i Boneiru tambe, nos manera di wak lenga ta kompletamente otro. Te mi ta duna den e les ku mi a duna. Por ehèmpel, nos tin un sistema neutral di papia. Ok? Nos por bisa kas a kima, m'a kumpra buki. Ke men, bo ta laga e, bo, bo ta laga habrí ta kuantu, ta kiko, nos tin e sistema ei di, ta nos sistema. Anto ki nos ta hasi? Nos ta mir'é komo algu negativo en bes di mir'é komo un balor ku nos lenga ta duna nos pa nos por deskonektá di loke nos ta bisa i papia general. Ta esei e lenga ta hasi pa bo. Anto nos ta bisa no, nos, nos manera di papia, e outo dal, esei ta e pensamentu di e yu Kòrsou. No, shonnan. E manera ku e ekosistema di un lenga ta, en tin nada di haber ku e hende su pensamentu ku e por pensa na un manera diferente. Ke men, si tin un kos den hulandes ku e no ta den papiamentu, un, un, nan nos bisa meervoud, nan nos bisa, Nos por siñ'é maske e no ta den nos lenga, pasobra esei ta e e naturalesa ku Dios a duna nos, ku nos por pensa, anto ku nos por surpasá nos pensamentu. Awor, e promé pensamentu ku bo tin ta den bo lenga. Kimen, bo tin ku siña sinti bo mes ora bo bai skol konfiá, safe, trankil, ku bo por papia i siña sin nun restrikshon. Anto ora bo tin e trankilidat ei, ku bo a siña asina, así tur mucha ku a siña na lenga materno tin, bo ta ripar'é na chines, na spañó, na ingles, ora bo tine e ora ei, ora bo bai siña un otro lenga, bo no tin menospresio pa bo mes, bo tin balor di bo mes, bo tin balor di kiko ta papia un lenga bon, anto e ora ei, e balornan ei, bo ta. traspas'é den e lenga ku bo ta bai siña. Bo no ta bai papia hulandes malu pasobra bo sa kiko ke men papiamentu bon. Anto seka nos ki nos ta hasi? Nos ta papia papiamentu malu, bai papia ingles malu, bai papia spañó di kampo, bai papia ingles di bechi. Na mi yam'é asina. Dis djis pa duna un ehèmpel. E e e e e e norma, e étika di kon bo ta atendé ku lenga en general bo ta siñ'é den bo propio idioma, bo no den bo propio lenga, bo no ta siñ'é den ora bo bai siña hulandes, bo no ta siña kon pa atendé ku hende den hulandes. Bo ta kuminsá siña e hulandes. Den bo lenga bo ta siña tin rèspèt. Den bo lenga bo ta siña kon atendé ku hende grandi, kon atendé ku hende un mucha. Pasobra einan bo ta siña ku tin e diferensia. Awor si bo no sa ke diferensia t'ei, si bo a siña ta papia palabra malu so, bo sa ku tin diferente registro den bo idioma. Ora bo e papia hulandes bo ta bira mesun kos. Bo ta papia mesun kos, bo por papia di bech ku Bo komprendé? Pasobra bo no tin e ful den bo lenga di kiko ta un idioma nèchi, di ki ta un idioma elevá. Anto esei mi ta sinti falta di dje, asta serka nos mandatarionan, serka nos periodistanan, e idioma elevá ku bo mester tin, bo no tin'é. Anto ora ami papia elevá, nan di, ai no, bo ta papia difísil. No, shonnan, mi ta papia e lenga di nos riba un nivel elevá. Sí, anto ba ba bisa un par di punto hopi interesante pasobra una bes bo ta dominá bo mes idioma, nos idioma papiamentu, nos tin e abilidat ku hende no tin no di splika nos hopi kos. Nos nos por yena den kombersashon tin bia hende ta bisa tur kos pero bo ta yena. Por ehèmpel, hende ta trae su computer bisa bo, ey, mi geheugen ta yen. Un hulandes lo contesta bo, da, da mucho nada un psikiater. Pero ami sabi cu no por ta scoge psikiater, paso ta nifica ta riba computer ta, ta nifica su memoria yena. Nos por conecta esaki si nos tin e trankilidad di compronde e comunicacion dje situacion, interpretele. Exacto. Awendia no, na Aruba m'a bai un conferencia tambe cu e Arubianonan a organisa poco dia, nos tin a mesa e translanguaging. Dus ora ora no ke men ora nos papia esei ta tobe otro cos, nos ta critica cada be cu hendenan ta papia brua, pero papia brua ta den e nan su mi mes ta peca ora mi tin cu papia lie pasobra mi conoce hopi lenga cu mi ta usa un palabra cu no ta papiamento. Pa e mucha Esei ta muchu mas tantu ku pa mi, pasobra ami, mi konosementu di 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 papiamentu ta hopi mas amplio, mi tin mas edat, mi tin mas eksperensia, pero un mucha por ta si ta di abla spañó, ingles, hulandes, wak loke sea, e e konosé palabra pero e ta sali, por ehèmpel, den hulandes na ingles. Nan mi daba un ehèmpel, na Boneiru mi ta ta, e mucha wan plachi, en bisa en bisa en bisa paard, loke e juffrouw ta ta verwacht, di kabai e di horse. Pasobra horse ta e palabra ku el a siña riba internet. Ke men translanguaging ta un manera pa bo bai usa e tipo di kosnan ei pa e mucha komprondé tambe ora e ta papia asina, bo ta bai papia kuné anto bo ta bis'é wak. Ora bo bisa horse ta e plachi aki, pero e plachi aki den bo mente E tin tres palabra, e tin hòrs, horse, e tin paard, e tin kabai. Ta tres sistema. Ok? Awo ban wak papiamentu. Papiamentu ta bisa kabai, hulandes ta bisa hòrs, ingles ta bisa horse, hulandes ta bisa paard. Awo ban wak kon nos ora nos hasié mas tantu, paarden, horses, Kabainan, e trèk un liña di kon bo ta atendé ku un kos den diferente lenga, anto e mucha ta komprondé algu ku e lo no a komprondé si bo lo a bis'é solamente paard, paarden, ei, eieren. Ayina e ta kambia kompleto. Hulandes ta sikla, sikli, duo, duo's. Hulandes tin kantidat di forma pa plural. Pero si bo pone riba e liña ei, mas haltu di translanguaging, e mucha ta komprondé kiko men mas ku unu, anto e ora ei bo ta bai, ok, hulandes, nos tin e lenganan ei ta diferente, awor den hulandes mes tin chak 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 tur esakinan. Papiamentu tambe, nos tin kasnan, pero nos tin miles. Anto nos tin drinks ku snacks, pero esei nos no ta bisa. Nos ta bisa drinks ku snacks. Paso esei ta un, un algo ku a keda di ingles. Ingles ta bisa drinks ku snacks, pero nos ta bisa mi ta dal un drink, mi ta kumpra un snack. Ke men e mucha ta e translanguaging ta yuda e mucha tambe usa e lenganan ku e konosé pa e komprondé i distinguí e konseptonan mental ku e tin. Anto esei ta maneranan nobo pa atendé ku edukashon ku ta hasi uso di e mucha su konosementu, anto ku ta moderno. Sí, un hende ta bolbe pone, ma, ma, ma por amor di spliké un bia mas, mi ta kalkulá el a drenta later riba idioma ku ku lenga materno, e ta keda ta un kos ku nos hendenan ta trompeká riba dje. Pero mi a bis'é wak mas adilanti e video, anto e ta haña splikashon ku bo a duna. Di kiko e ta puntra? Atrobe e, e, e diferensia entre idioma i lenga materno. Dies da un resumen un bia mas. El a drenta un tiki laat. Mi ta bai, mi ta bai na bo e loke mi a skibi anto rin bo por. Ok, alright, ok. Fantástiko. Uh, yo ahora ta bolbe bin e punto di tuma, kita, kita blokea nos pa en bes di tuma un posishon ku, ay no, tur hende ta papia komo nenan ke bisa no laga ami siña e ortografia ku ta un palabrashon Te ku awoki, na mi siña mi ortografia mas mihó pa mi por papia mi papiamentu mas mihó. Lo yega momento ku nos tin di ahustá nos ortografia? Mi ta kere ku e posibilidat pa bai ahustá, na nos bisa, na mi kuminsá ku esaki. E ortografia di manera nos tine na Kòrsou ku Boneiru, e tin basta, e tin omishon, e tin e tin kosnan ku nos ta bisa e mester bira mas mihó pa e tin un ortografia kompleto. Na mi na bo ehèmpel manera por lo tanto ku bo por skibié lòs, bo por skibié pegá. Tin ehèmpelnan manera a lo largo. Tin palabranan asina na papiamentu. Ke men tin tin variashonnan tambe ku bo bo tin ku bai distinguí kon bo ta bai atendé ku nan. Manera nos tin kos di kome ku pan, koi kome ku pan. Nos tin problemanan manera diskutié òf diskutiele, dis dun'é, dun'é, dunele, dunel e, dunele, dunel e, ke men ta dos diferente nifikashon. Anto ta tin ta kosnan ku nos ortografia no ta deal kuné kompleto. Ke men mi por menshoná mas, mi tin mi tin henter un lista traha pa ora esei bin ku tin ku papia papia kuné ku gobièrnu ora nan bin ku kambio, esei ta un. Banda di esei bo tin e ortografia di Ruba ku Boneiru, anto bo tin e di e ortografia di e ortografia di Kòrsou ku Boneiru, anto e ortografia di Ruba. Anto einan mi ta kere tin mas un dificultad pasobra den e sentido cu e tabata mara hopi politico na Aruba na e hecho cu Aruba a bay bira independiente na prome lugar pero despues autonomo. Anto Corsou a bay y Boneiru a bay henter un proceso pa bin cu papiamento den educacion anto bo no mi ta kere niun hende ta pensa den nan kabes pa nan bai esun di Ruba, ni Ruba ta pensa den su kabes pa bai esun di Kòrsou. Kimendi na e momento aki e e e pensamentunan ta hopi, nan nos bisa ta diferí hopi di otro. Nos a purba bin na un konferensia un par di aña pasá na Ruba pa papia riba posibilidat Esun ku a tresé tabata un hulandes ku, ya, el a papia, el a, nan nos bisa manera hulandesnan ta bisa, el a, el a trepel dal den un porselein kas kibra tur posibilidat pa nos bin huntu, pasobra e, e manera ku el a tresé no tabata un manera ku tabata, bo tin ku bai ku trankilidat ku un tipo di kosnan asina. Bon por bin, bon por bin bati kibra. Anto esei a resultá ku na Aruba polítika a nan nos bisa bai hopi kontra di un pensamentu asina. Ke men nos ku ta di traha riba nivel di papiamentu riba den den Reino ku ta lanta papiamentu na Aruba, alsa papiamentu na Kòrsou, Akademia di Papiamentu na Boneiru i splika na Hulanda, loke nos ta pensa ta ku e ortografia no mester ta un motibu pa nos keda sin ta huntu. Wendy, nos ta traha ku otro lòs for di e ortografia. Anto awe mai un inspirashon masha grandi di e mundu chines, kaminda e chinesnan ta siña e lenga, pero e manera di skibi ta kompletamente distinto, ta un otro un chapiter bo por bisa di e di siña chines. Ke men seka nos. Nos ta atendé ku otro riba pa pa loke ta toka e e lenga ku nos ta papia ku ta mesun kos, pero e manera di skibié ta diferente, anto pa esei bo tin ku bin ku instrumentonan digital. Mi ta kere ku pa splika kiko mi ke men, nos banko di palabra por ehèmpel, nos a trah'é na Kòrsou, dus e tin e e tin e ortografia di fonológiko di Kòrsou ku Boneiru, pero nos ta habri e posibilidat e ora ei pa bo drenta via e palabra skibí den ortografia di Ruba tambe. Kimen e no mester ta un manera pa stroba, un obstákulo. I nos ta pensa tambe, pasobra esei digitalisashon ta lag'é posibel pa nos wak si nos por tin un manera, bo ta kue un teksto tir'é den computer, anto e ta sa, nan no si bo ta tir'é den e ortografia di Kòrsou, anto e ta saka e ortografia di Ruba pa bo. Òf bo ta hinka e teksto den ortografia di Ruba, anto e ta saka e ortografia di Kòrsou ku Boneiru pa bo. Te men di eseinan pasobra bo por hasi esei tin un tin un riba computer tin un riba internet tin un programa ku yama Reverso, bo ta kue un teksto di spañó hinka aden e ta saka un ingles. Te men si nos tin tur palabra na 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 den e banko di dato tantu na ortografia di Kòrsou ku Boneiru komo na ortografia di Ruba, bo ta disku un tekst tir'é aden, e ta saka e teksto pa bo den e ortografia ku bo ke. Anto e ora ei nos no tin nos no tin ku diskutí e tipo di problemanan aki mas. Por ta ku den tempu ku ku tempu nos por yega na un manera di traha huntu ku ta bin un ortografia, pero mi no ta mir'é den e añanan ku mi ta na bida, nan a bisa asina. I ya, mi tin 67 kaba. Pero manera den e forma di papia di Cruyff, kada kos ku no ta bon tin su kos bon. Exacto. Ke desir di, di ku otro palabra. E, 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 e rubiano ke sinti su mes orguyoso, e yu Kòrsou ke sinti su mes orguyoso, anto ta e orguyoso ei ku nos ta, e ego a pone ku nos ta traha dos ortografia. Pero tanten e ego ei no baha, nada no ta bay kambia. Ke men di tantu Kòrsou komo Boneiru ku Ruba mester bai kibra un tiki di e e e ego polítiko ei, anto esei ta trese nos huntu trobe, paso wak e islanan aki a keda trese huntu no dor di Hulanda, nan ta ta huntu semper, ta tres isla den laman, ABC isla, ke men nos ta di e mesun rasa kaiketio. Ta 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 Hulanda a trese otro hende bende katibu akinan, kibra henter e proseso di e bida natural ku ta tin akinan. Pero e islanan aki, nan tin algu huntu ku a keda, ku ta e lenga ku nan ta papia. Maske hende a bai bin, bai bin, e lenga si a keda. Anto e e e simia ei, esei nos ta kultivá. Anto bo por bisa e simia por bira un un mata, e por bira un palu grandi, Ke men nos tin ku kultivá e pida ei ku ta tene nos, ku ta ku ta nos nos ku ta tene nos huntu, ku nos por kombersá ku otro, ku nos por atendé ku otro, ku nos por siña di otro, ku nos por stima otro. Sí, anto ami ta ami kada bia mi ta kòrda riba Jason, Jason, no? E kanta e kantante rubiano ei ku ta ku e kultura. Jeon. Jeon, Jeon. Trese e kultura ei di un forma ku nos ta gusta, apresiá di Boneiru, apresiá di Aruba. Anto na papiamentu, ke disi di ku nos un papia mes te riba sierto momento, una bes ku bo tin tur e palabranan einana, ku e palabra papiá tambe ta siba bo na e ortografia òf na e splikashon di e kòne. Ami ta haña tòg ku tin bia e echo ku tin e etimologia ei ta permití bo indirèkt yega na orígen di palabra. Mi ta kòrda Setright ta tin. Na Kòrsou tambe tin hende ku tabata pro. Wak, esei ta e kos. Ora ku ora ku Ama yega Kòrsou na diesnuebe ochenta i tres komo bai traha na Instituto Lingwístiko Antiano, i i e mundu di nos bisa idiomanan krioyo ki tabata e pensamentu e tempu ei ku nos ke ta mas leu posibel for di e lenganan ku a kolonisá nos. Anto tur tur lenga krioyo a skohe pa maneranan di skibi pa ortografianan ku ta fonológiko. Esei ta di un pensamentu di e tempu ei. Ke men ki Raúl Römer a hasi? Raul Römer a bin ku un ortografia ku ta mas leu posibel di un etimológiko i ku ta mas serka di e zonido di e lenga. Anto jamaikino a hasi mesun kos, haitiano a hasi mesun kos, te meni sranantongo a hasi mesun kos, pero awor nos ta den un otro fase di di nan nos bisa di e di e e lenganan ei su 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 bida. Anto bo por pensa pa loke ta toka papiamentu ku nos no por keda ya asta na e fonologiko di Kòrsou mes nos ta hasi yen eksepshon. Ke mende pa nos por bin serka, pa nos por bin huntu mester bai krea algu, mester bai en todo kaso skucha otro, tende otro den e lenga di di e otro, mira e otro su ortografia pa haña un sierto amor p'e. Bo ta komprendé? Pasobra tanten bo no tin esei, bo no por mira e e bo no bo no por bai traha huntu. Wak, dikon nos ta traha huntu den organisashonnan di papiamentu ainda? Pasobra ami konosé, ami ta hopi bon ku Ramon Todd Dandaré, mi ta hopi bon ku señora señora Joyce Pereira, nos a lant'é ku Hulanda ku ta Seferina ku ta un hende ku mi a lanta kuné na Kòrsou tambe den Sitek den komo meneer di skol Aru Boneiru ku ta hendenan ku mi konosé ku mi a duna lès ku ta Els Marie ke men hendenan ku mi tin un grado di amistat kuné. Anto e ora ei pa nos por bai yega na e nivel ei di traha huntu, gobièrnunan mester bai sinta mas tantu ku otro, organisashonnan mester traha huntu. Nos, mi ta famia, mi ta di famia rubiano tambe. Ke men di, pasobra Dijkhoff ta un nòmber kompletamente rubiano. Ke men e e e pero mi a nase na Kòrsou, ke men nos famianan tin hopi di haber ku otro. Ke men e inter e interrelashonnan ei a pone ku nos a lanta e organisashonnan aki. Ke men mester bin riba nivel di gobièrnu tambe un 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 nan nos bisa un akademia di papiamentu un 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 instituto ku ta bai garantisá ku nos ta topa otro anto a base di esei yega na un grado di union ku otro. Loke awor aki no t'ei pasobra awor aki nos ta hasié a base di nan nos bisa di di e institutonan aki ku ta kompletamente riba un nivel no komersial, no gubernamental. E ta kompletamente, kon nan ta yama nan? Nan nos bisa personal òf di instansia pa instansia, di lingwista pa lingwista. Pero si gobièrnunan bai kooperá, e ora e ta e ta bini un nivel mas haltu. No, mi ta komprendé si, pero pero bo einan ta e e kinichi no, pasobra. E nanichi of e ninichi. No, e kinichi, e kinichi dje barku. Kinichi. Ah, bo ta papia di kinichi di barku. Ok, ok. Sorry. E no kambia pasobra Pampun no por bari kalbas un hende den politica den un posicion ministerial cu no ta domina papiamento, cu no ta domina union, cu no ta domina un filosofia di bida, nunca por encamina un proceso asina. Esey ta djis un constatamento. Pero mi tin, mi tin hopi speransa den señor Citré van Heydoorn. Entonces, e segun mi no ta asina. E, e, e ta mustra mi un hende cu loke abarca e tipo di ideanan aki. Naturalmente, ta politica, no? Ke men ta partido, ta, anyway, ta mas tantu ku solamente un persona. No, ayo, mi ta contento pa bo pasobra ami mi wela lamentablemente anto mi bai bek prome ku mi sinku aña el a siña mi tantu bai wei komo low the wei. Tur dos ta wei. Ku otro palabra, no karga muchu speransa. Pero bon, ban spera. Speransa, Mi pregunta ta esaki, mi pregunta ta esaki. Anto mi ta laga bo skucha sèt. Ariba sierto momento si ta e indígenonan ta ta konosí komo e pueblo, pueblito Curaçao i e e e e indígeno ta ta usa e palabra. Na fe Afrika nos a bin ke j, k. Pero e indjan ta tin, e indígeno ta tin e w, e w. Esei a bai pèrdí den nos fonologia i etimologia. Anto e ora einan, mi, un di e kosnan ku lo mester investigá ta, nos a aseptá kura asado, kurakao, korason, tur hende kier a duna e kos un nòmber, pero e hulandes, spañó, franses, chines, tur a bin tende dje indígeno ke lugá ku yama Curaçao. Tin un para ku yama The Great Curaçao W, skibí C-U-R-A-S-S-O-W. Kon bin e W ei, e sonido W ei a bai pèrdè? Ok. Esei ta un di e kamindanan ku e ortografia di Römer ta tin e W. Anto despues, dus, pasobra. Sorry, hende grandinan tambe, nan ta skibi na banda bou Kòrsou ku e W. E we, sí. Nan ta mira Pero, e we. pero ta mas palabra ta bin ki e we, ha? Sí. Dus si bo, bo, eh, si bo, si bo kue un sistema, bo ta haña bo ku bo tin ku skibi e we tur kaminda ku bo tende. Anto ki a sosodé, hendenan manera Antoine Maduro, ku a influenshá e proseso, anto ku segun mi Antoine Maduro anto Jonas, nan a bin ku e idea ban kita e w, ban kita e w hasié u, ban kita e j of e y hasié i. Anto einan a bin ku tur sonido w ora e ta den kombinashon ku un otro sonido ta bira u. Tur tur um y ku ta den kombinashon ku otro sonido ta bira i. Ke mende bo ta haña a ainda, bo ta haña bakiyou, i o u, i o u. Anto te nan ta kaminda e yu Kòrsou ta trompeká. E ta sigui trompeká riba e yei. Eksakto, pasobra einan ba laga, einan einan ba laga bai e echo ku e ortografia ta fonológiko, ba bai na un na un sistema di di ya na nos ta yam'é dipton diptongo diptongisá ke men e ora ei ba ba laga e sistema lòs kaminda bo ta skibi loke bo ta tende dus esei ta e Pero ora e proseso. punto ta e punto ta ku por ta nan no a tende ami si ta tende e wei ei. Sí, bo ta tende sí, Bo ta pero tende bo no ta skibié. Pero Esei ta no ta skibié, pero loke mi ta bisa ta, komo tal, ora bo bira bai lag'é, anto e ora bo ta kompliká. Wak e e ñe, e yu Kòrsou ta sigui skibié be en yei, paso e no a siña e eñe, pasobra e no a komprondé e eñe, anto e ta sinti e en yei ei. Gañá. Sí. Bo, e, esei ta tipo di kosnan ku bo por bisa, ya, um, ta arbitrario, no? E zonido ta keda eñe, pasobra si na Aruba nan ta skibi e eñe òf NJ, mi no sa presis, pasobra e ortografia rubiano mi no ta domin'el e bon. Um, mi ta kere ku, um, pa nos, por ehèmpel, awor kon bo ta skibi mañan? NJ lo bo skibié. Peña, lo bo skibi NJ tambe. Ñaña, lo bo skibi NJ A NJ A. Ke men ta ta maneranan di skibi, wak ami ami a pensa semper um ku un manera di skibi ta un kos arbitrario, pasobra bo pa riba nivel di un linguista e ta un kos ma ta un kos, komo ta bisa? Ta un afspraak e ta. Meskos ku tin diferente lenga. Bo por papia, bo por bisa kas, bo por bisa kasa, bo por bisa hous. E zonidonan ta diferente, bo ta bo ta buska un manera pa bo skibi nan. Asta na chines bo no ta ni skibi e zonido, bo ta pinta un kos ku ta representá kas. Ke men e e e Bo a pone un punto klave einan pasobra unu ta E palabrashon ku nos tin pa skibi un kos di un sierto manera, anteori kon nos ta siña e palabrashon einanan, bo por siña el si e no ta drenta ku bo ta komprondé ku NJ ta eñe, bo por buska tur e palabranan kaminda NJ ta eñe siña nan fe kabes, anto bo por faya, pasobra outomátikamente bo ta skibié bon. Asina bo pas'é ku diptongo, triptongo. Bo ta skuch'é tambe, no? Dus e ortografia di nos ta hopi basá riba loke bo ta skucha. Anto, ora mi duna, ora mi, ya mi no ta duna lès di ortografia mas, pero ora mi ta duna lès di ortografia mi ta duna un sistema ku e hende ku ta skucha loke e ta tende, e por siña ortografia den por ta dies lès, anto pa semper. Pasobra e ta basá riba loke bo ta skucha. Bueno, laga mi, laga bo tende esaki. Ya nos ta trese, tur esten, uh, dame wak aki nan. E, e homógrafonan, e palabranan ku bo ta skibi igual, pero ku tin Esei ta, esei trobe ta otro un tipo di. Ta kosnan ku bo no por fásil bo por bin ku algu p'e. Nan mi djis na bo un idea. Bo ta bisa. Bo por siña nan, no? Esaki ta esaki, sí. Esaki, sí. No, pero, pero nan ta zona diferente tambe, ah. Tambe, sí, sí, sí. Nan ta zona diferente, pasobra bo tin peña, bo tin peña, pero peña. No, no, sorry, mi ta bis'é net otro bes. Peña, peña. E un ta e akshon, anto un ta e kos ku bo ta usa pa peña bo kabei. Anto eseinan ta tono. Awor, tono bo ta tend'é diferente, pero nos no tin manera pa marka tono. Pero e ta importante sí, pero so bo ta tende e diferensha. Mi ta peña mi kabei ku un peña. Ke men e e man e kos ku e e funshon ku tin den un pa den un frase tambe ta otro. Ke men bo no por faya. Ta e ta e hende ku ta stranhero so no ta ta faya pasobra e no ta tende ta kiko bo ke men. Pero un yu Kòrsou, un boneriano, un rubiano, si bo bisa peña òf peña, esaki bo ke men. E tin problema kuné. Reina atrobe bo ta mira ku bo no por siña e fo'i papel so, sino No, lo bo bo tin tin mester ku dje zonido tambe. Sí. Pero lenga ta sonido, lenga no ta un kos, lenga no ta solamente loke bo ta skibi, pasobra ta e sonido ta hasi e e esei ta e problema no. Hopi bia e idioma ta desaroyá bai den un direkshon, anto e manera di skibi ta keda un manera. Bon, mi ke hasi uso dje oportunidat ku nos ta bezig kuné akinan, nos falta Tin sinku minuut mas pa bai pa para rato seka un homber ka stima papiamentu ku ta set right. Anto na mi tende kiko ta filosofia riba dje. E indjan di e sosiedat Curaçao ku tambe biba aki riba ku tambe nos no sa dje historia di e indjan i e kasike di Curaçao ku ta ta riba e isla aki. Pasobra nos a ser lanta ku ta Arawak pero Arawak ta tende e region. Men di dado momento studiando indjannan di nos di nos region mi tin cu manda un saludo sincero pa la Duquesa na Venezuela caminda m'a bishita den un celebracion di Las Turas, celebracion di indjana, nan bira indjana riba cabay cu nan fer nan pluma den nan cabes masha gewoon mes. Meskos ku indjan ku malanta ain, mi mira na interkambiá ku ningun un bolívar, ningun sèn. Ta interkambiá na ke interkambiá baka ku berdura ku fruta esaki ku otro. Un ehèmpel masha masha riku mes pende biba. Mira, meni den esaki den e studio aki mi a bin diskubrí e palabra lukunukairi. Lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Lo mi kier a bisa den mi promé buki di di poesia na papiamentu, mi ta clausura e buki ku e e poesia Lukunu Kairi Curaçao, ku ta un kanto na e realidat Curaçao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Curaçao, mi a skibi Curaçao, skibi manera para. C-U-R-A-S-S-O-E, anto m'a bisa, m'a kanta, Lukunu, lukunu kairi, lukunu kairi, Curaçao, lukunu. Lukunuh kairi, lukunuh kairi, Curaçao, Curaçao. Esei ta mi amigo. Hey, sí. Esei ta mi amigo Seth Wright, semper bai, el a bisa. Este investiga. Este investiga. Ah, mi ta sinti mi bon, pasobra mi tin sanger di Lukunufka ahí tambe. E pueblito, waki. Waki dia mi ta su programa, no, no mi invita bo. Pasobra e indian no ta kere ke indígena aki nan no ta move, no. E ta un E ta move den su region, Venezuela, Aruba, Boneiru, Kòrsou. I e tabata marka, meskos ku piskadó ta marka, e ta marka ku seru, e ta drenta den e kanoa ei, rema drenta den stroom ku ta hib'é e kaminda mester ta sin ke ta tin di bringa manera loko kontra di e e koriente di den awa. Anto na Venezuela ta tin, ei denter nan ta tin. na na e kosta ei ora bo bak den e stroming ei bai kosta na Venezuela ta tin e pueblito Curaçao. Anto nan Awo, anto te ainda na estado Falcón tin Corsolito, no? Correcto. Men, i, i mi tin ku bisa, mane, mi, mi, mi tata ta Dijkhoff, pero mi mama su fam ta German. Ku, e ora nos a bai buska, mi ke bai bek Venezuela, awor aki no por, pero mi ke bai bek Venezuela pa wak den e, den e archivonan, paso German ku un e, pero e ta, e ta German ku a bin di Ruba tambe. Sí. Ke men di tin, tin henter un, henter un, un, komo ta bisa, un interkonekshon entre hendenan di Venezuela, di Kòrsou, di Ruba, di Boneiru, ku nos no ta wetando henter ora, nos bista ta riba Hulanda, pero tin un interkonekshon entre e islanan aki ku nos, Sí, den nos region ku nos ta konektá sin ku nos ta wet'é mes. E sangernan ta konektá, e sangernan ta hopi konektá. Mi tin ku bisa ku, por ehèmpel, tempu ku Venezuela ta pasando den un krísis, a sinti hopi doló, por ehèmpel, e manera ku ta papia tokante venezolano. Ya, nan ta bien kiná, anyway. Pero hopi Venez, hopi yu Kòrsou, pasobra hopi yu Kòrsou, meskos ku mi, nan tin konekshon, lasonan ku venezolano, anto bo no por no no pensa ku koló ta bisa nada, pasobra bo no ta wak na koló kita un hende su pasado, bo no ta wak na koló ken ta den su liña di famia. Ke men laga nos tin e mantené manera sea trai ta bisa e sintimentu ku e baranka aki un ta e makambanan ni e hulandesnan ni e spañónan a diskubrié. E ta tei semper. E ta tei. Anto e ta tin un interkonekshon ku tei te ainda entre nos hendenan. Anto ta esei mi ta yama e loke e simia den e tera aki ku a mantené papiamentu bibu. Sí, korekto. I i i mi ta kontento ku nos artistanan tambe ta brasa e echo ku nan no ta hendenan di un isla, nan no ta isleño, nan ta hendenan di mundu, pero nan region ta e region aki bou nan, i mas mihó nos konosé e region, mas mihó nos ta komprondé nos pasado tambe. Martha, vishon, vishon, sèn, amor, Lo ta asina ku te ainda tur e kambionan ku tin di bin ta hendenan ku stima Kòrsou ta keda hika nan plaka pa pusha e desaroyo aki ku hopi sodó, hopi esfuerso. Esei ta e kaminda nos ta bai òf gobièrnu lo asumí su responsabilidat kaminda impuesto pagá pa e pueblo ta meresé e pueblo avansá su edukashon, su konosementu di su mes idioma pa e bira multilingwista pa e por dominá e futuro di dje i di su famia ku ta siguié. Bon, mi ta kere ku nos tur tin nos lugá den e totalidat. Alsa Papiamentu, nos organisashonnan di papiamentu, si nos no ta tei, awor aki mi no por ta sinta akinan. I nos a nos nos tur ta hendenan ku a studia papiamentu, ku ta bringa pa papiamentu, ku sa ku su desaroyo ta den futuro. Pasobra nos no ta weta den nos paisnan awor aki riba nos den den nos nan nos bisa den nos pensamentu, den nos manera ku nos ta wak anto ku tin un nan nos bisa un guia polítiko ta kanando dilanti. Loke nos ta mira ta ku hustamente nan ta wantando desaroyo di papiamentu, nan ta teniendo e chikí. Pero nan tin nan nan lugá sí, nan lugá ta pa sostené e lenga. Anto skolnan tambe tin nan nan komo ta bisa tin maske skolnan por bai direkshon mas di hulandes òf no, skolnan ta obligá seguramente na Kòrsou pa duna lès den papiamentu i hulandes. Kimen einan nos ta. Skolnan mester hasi nan nan esfuerso i direktivanan di skol pa tantu papiamentu komo hulandes ta bon kuidá pa nos yunan. Anto mi ta kere ku e pueblo en general mester ta mas konsiente ku un idioma no ta solamente e kos ku bo ta papia, e ta bo kurason, e ta bo e ta bo alma, e ta bo si bo wak un hende den kara bo papia kuné ta esei e ta skucha, bo no por papia sin palabra. Bo por papia ku bo wowonan, pero e no sa presis ki bo ke men. Bo por papia ku ta ku e ta sali den idioma. Ke men di e loke nos, ora nos ta bai na nos kurason, nos ta bai na papiamentu. Bo no ta te, si bo ke bai misa, bo no ta bai misa na hulandes òf na ingles. Bo ta bai misa den e lenga ku bo ta papia. Esun na ingles tambe ta traha nan misa pa nan por bai na ingles, pero e kantidat mayoria na Kòrsou ta papiamentu nan ta papia. Ke men nos tin ku kada ken, e periodista, e meneer di skol, e direktiva di skol, e minister, nos ku ta para riba barikada pa e idioma keda den bista di tur hende, nos tur mester hasi nos granito. Pasobra si nos no hasi el, no tin otro hende ku ta hasié pa nos. Anto pa e mucha yu Kòrsou, boneriano, rubiano, mi ke bisa nan, boso no desesperá. Bosnan ta esnan di futuro ku por karga e batuta i hib'é mas leu. Bosnan ta esnan ku por bai chapi despues den e tera ku nos laga atras. Ke men di tur nos tur tin nos komo ta bisa nos nos lugá den e totalidat, anto ban ban pa krea asina e e e ret ku ta konektá tur esei na otro pa mantené nos idioma, seguramente papiamentu riba un nivel haltu. Pasobra si nos ta uní i nos por trese asina, e por nos bai kuné riba e proseso digital, e ta e ta plama. Anto esei ami ta kere. Mi no ta kere den kos chikí chikí, mi ta kere ku nos ku ta traha ku papiamentu mester hasi bai riba un nivel ku nos ta traha digital, anto e ta mundu ta bira nos nos públiko. Marta, E por por bai Merka, e por bai Rusia, e por bai tur kaminda, e tin un kaminda ku e por konektá ku nos. Marta, laga mi yama bo danki, no, pa ku bo ta den e programa. Danki pa tur bo esfuerso ku bo ta hasi pa papiamentu. Mi ta bira emoshonal. Danki Tico. Bo ta wak e idioma ta kousa, eh? E idioma ta. Sí. Hopi trabou mi sa pa añasnan pa bin ta hasi, pa kue hopi, pa okupá hopi funshon, pero bo ta den field ta laborá. Anto tin un sun meta ku ta bisa Gobierno mester hasi, abo ta un djesun ka drenta den e tera, planta i hasi ku gobierno of sin gobierno. Ta pesei mi ke manda danki. Danki Tico. Mi ta aprecia un mundu, un mundu, un mundu. Pasobra un ta tur ora un hende ta bisa esei. Ke men, ya, danki. Danki ku bo ta huntu ku nos. Anto bo sa mes ta mira, nos idioma, nos lenga materno ta permiti nos Expresá nos mes mas mihó ku ta posibel, pero ya ta keda na nos si nos ke siñ'é. Anto e no ta difísil. Anto tin bia tin di bolbe bai bèk den e bukinan repasá nan, pasobra ora bo pèrdè e abilidat di skibié, bo ta papi'é so, bo por haña sierto trampanan ku ta kana drenta, anto ora abo ta kuminsá dañ'é. Manera un dje kon nan pais, e pais, hopi bia ta pone e aksènt riba e i. Interesante spañó, no? Seka nos bo no ta pone accent. Eh, asina ta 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 kosnan ka kana drenta, anto but nos tin di sak'é bèk afó pa nos por komprendé e regla. Danki, hopi éksito, spera mas bia nos por ban awor riba e e banko di palabra. Un dia nos a tuma pa bai den banko di palabra, un par di bia pena nan mira kiko kon leu bosan ta avansando den esaki. Feliz dia, bon siman. Sí, danki pa bo tambe i pa tur esnan ku ta wak feliz dia di idioma materno. Spera ku e ta bai pa henter ai tur dia. Ku e ta e ta bo idioma materno ta bai konta. Nos hasi nos best. Exacto. ku mi papel. Mi bon amigunan di mi bida, mi guitara, mi pen ku mi papel. Bon boluntat ku no sa falta, ta testigu di mi ser. Mi pensamentu ku ta krea, lokual ku mi konsenshi revel'é. Ku mi ta aki pa mi por duna lo mihó ku tin den mi. Tuma mi kurason na bo servishi i antoho. Duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimentu i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi. Nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria. Mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Tuma mi kurason na bo servishi i antoho. Duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimento i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi. Nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria. Mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Tiwara, tiwara, amigu, tiwara, tiguera, amigu, tiwara, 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 tiguera, sí, tiwara, tiguera, amigu, tiwara, tiguera, tiwara, tiwara, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi Mi guitara, mi pen ku mi papel, mi flauta, mi mandolin ku mi kuarta, mi kontrabajo ku mi guitara i mi koro semper ta kanta. Ta mi amigunan, e panadero, e drechado di outo, e kobado di.